Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les lasagnes, ssarameɣ la recette ad wen-d-teɛǧeb, qqimet yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad commenter am lḥan, akka am kenwi. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen. Dagi ad nuɣal à la recette-nneɣ, ṭṭfeɣ lmeqli, rriɣ-as ciṭuḥ n zzit, ǧǧiɣ-tt armi teḥma, rriɣ-as lebṣel, akken i tettwalim, zḍiɣ-t. Rniɣ-as-id dagini la viande hachée, tzemrem ad txedmem s le blanc de poulet. Ha-t-ay dagi ad qluɣ lebṣel-nni akked d la viande hachée-nni, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ifelfel aberkan, ad ɛeddiɣ ad t-rwiɣ, ad teqlumt bien. Ceɛleɣ-as i lfur i wakken ad yeḥmu. Ha-t-ay dagini ad s-rnuɣ sin iferrawen n rrend. Mi yeqla mliḥ uksum-nni akked lebṣel-nni, dagi ad s-rnuɣ ṭumaṭic. Ha-t-ay, xedmeɣ-as ṭumaṭic-nni i d-itteddun daxel n tbewwaṭ. Dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt tamecṭuḥt n ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ, la concentrée de tomate. Ad s-nernu ciṭuḥ n waman, ad neǧǧ aksum-agi-nni ad yeww. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ lmeqli-agi-inu, ad tt-rreɣ ad teḥmu, ad s-rreɣ akkagini zzit. Ha-t-ay. Dagi ṭṭfeɣ-d taxsayt, la courgette, gezmeɣ-tt akkagini d les tranches s teɣzi. Ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ daɣenni ciṭuḥ n zzit sufella. Xedmeɣ-as déjà ciṭuḥ n lmelḥ akked ifelfel aberkan uqbel. Ha-t-ay, ad tɛeddim ad t-id-griyem akkagini neɣ i lfur. Neɣ xedmemt le papier-nni cuisson i lfur, sewwemt-tt-id di lfur. Ha-t-ay. Mi yewwa ad t-id-kkseɣ. Ha-t-ay ad tent-id-kkseɣ. Voilà, les lasagnes akkagini s texsayt yetteffeɣ-d d aẓidan. Ha-t-ay. Kul ma tqelbemt, ad s-ternumt ciṭuḥ n zzit. Dagi ad nexdem la béchamel, ṭṭfeɣ 50 grammes n wudi, ad s-rnuɣ 50 grammes n lfarina. Ad tessewwemt bien lfarina-nni. Mi i tewwa, ad s-ternumt dagi ciṭuḥ qbel uyefki, xaṭer ma tesmermt-as ɣef tikkelt, ad texdem akkenni d tibalutin, ad s-tbeddumt s leɛqel, s leɛqel, ad s-tesmarayemt ayefki. Dagini ad t-rwiɣ, ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lmelḥ, noix de muscade. Dagini ad t-nregwi alamma i tuɣal la béchamel-agini zuret. Nekk ur ḥmileɣ ara, ur bɣiɣ ara ad tuzur mliḥ mliḥ. Ha-t-ay, ad ṭṭfeɣ le plateau-inu lfur, ad s-zwireɣ qbel la sauce béchamel-nni d tamezwarut. Dagi ṭṭfeɣ-d les lasagnes, la pâte-nni, les lasagnes, nekk uɣeɣ-tt-id akkagini fraîche. Ha-t-ay, ad tt-serseɣ akkagi sufella la béchamel-nni. Ad as-rnuɣ la viande hachée-nni. Neɣ tzemrem ad txedmem s le blanc de poulet. Dagi ad ɛeddiɣ ad serseɣ irkelli taxsayt-nni, la courgette-nni i d-griyiɣ. Voilà. Ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ sufella la béchamel. Ciṭuḥ le fromage râpé, le gruyère. Ha-t-ay. Ad s-rnuɣ les feuilles-nni, les lasagnes. Ha-t-ay. Ad s-rnuɣ la viande hachée, kan akkenni alamma tfuk la viande hachée-nni akked les feuilles-nni, les lasagnes. Ad s-rnuɣ la béchamel. Ha-t-ay daɣenni ad s-rreɣ sufella le fromage, ad s-rnuɣ taxsayt-nni. Ha-t-ay. Ha-t-ay bac ad ččen warraw-nwen les légumes. C'est un plat complet. Ad s-rnuɣ diɣen les feuilles-nni, les lasagnes. À la fin daɣen ad s-rnuɣ le reste-nni la viande hachée. Ha-t-ay. Nniɣ-d tteffɣent-d les lasagnes-agi d tiẓidanin. Nniɣ-d en plus yella kullec daxel-is. Akkagi ad ččen warraw-nwen lxeḍra, les légumes. Ad ntrici ciṭuḥ. Hatay, ad s-nernu sufella la béchamel-nni i d-yeqqimen, akka i tettwalim. À la fin, ad s-rnuɣ le gruyère, le fromage-nni râpé, ad t-nerr ar lfur à 200 degrés. Mi twalam sufella le fromage-nni dayen yefsi, yuɣal-d akkagi d azeggaɣ, dayen sexsiwet-as. Kulci yewwa, hatay. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.